Yoo, assalamu alaikum. I ye a loŋ, ŋa a miira fahaamuribaliyaa le mu, waranto tawulaayaa le mu. Bari NPP, a maŋ ke political party ti, party meŋ ye a loŋ ko i si a kumandi a political party la, because political party fo a ye sartoolu bee le timmandi foloo. NPP biriŋ a loota aniŋ bii teema, i maŋ congress ke foloo, ka a fo ko bankoo diŋolu wolu le ye i la delegatesolu tomboŋ. Bankoo diŋolu wolu le ye i la regional leaders from village committee to executive tomboŋ. So NPP mu interim party le ti, because interim executive le bi jee, interim committee le bi jee. President Barrow le taa mu, ate le ye a loo, bari i te wo compare noo la with the United Democratic Party, because President Barrow a karanta wo le to, a ye politikoo niŋ wo le to. UDP be jawuyaa la daa wo daa, President Barrow UDP la product lem. Wo NPP te wo soosoo noo la fereŋ. Bari kuma te keeriŋ ali maŋ meŋ fo nte ma. Kuma te keeriŋ ali maŋ meŋ fo nte ma. Ali kumoo siifaa bee le fo. Yoo, bii le nte be beteyaa la atolu ɲaa koto bii. After all the insults, after all the nonsense lies, wuliyaalu, kallannoo siifaa bee, bii le nte ɲanta ɲiiɲaa la. Ali la ɲiŋ tactics of puru ka moolu fayi ɲoo kaŋ doroŋ, i dammaa le kuyaa. Ali be wuuri la jana, i ye Bamba Mass baaneŋ ne, i ye Bamba Mass fenke le, a kamfaata le, a ka move le, Bamba Mass ka taa le, a ka taa mintoo? NPP. Ŋa a miira ali ye Apollo le soto. Maybe harmattan startta Gambia le. Mboyo foɲo ye fewo dati le. A dunta ali ɲaalu le kono. Ali maŋ feŋolu suutee. What would I find in NPP? Nte bi taa muŋ ne ɲini na NPP? Party meŋ tiɲaata. Kewo ye kurutoo fayi, musoo ye faanoo fayi. Wo, ali be ɲoo ŋayiboo janjandi la in the air. Nte ŋa taa bula wo kafoo kono. Fo nte maŋ haajoo soto? Ali be i lamoyi la le ŋa ali lecture on politics. Politics maŋ ke ɲoo tiɲaa ti. Politics maŋ ke ɲoo ŋayibi fintindoo ti. Politics maŋ ke ɲoo tenkereŋo ti. Politics, bankoo la policies aniŋ a la values. Bankoo ɲanta, muŋ ne ɲanta ke la bankoo kaŋ puru a ye banku diŋolu nafaa. Politikoo bee ɲanta taata naata, a ɲanta ke la ɲiŋ ne ti. Nte buka moo kajafi meŋ maŋ n na layinoo cross de. Anduŋ hani NPP ali faŋolu ye wo loŋ ne, ali la moo doolu bi jee, nte nene maŋ i too fo n daa faŋo la sako ka i la kuma fo. Anduŋ i la kumoo bootoolu le be n bulu. Bari n nene maŋ a fo doo to. Because nte ŋa n fo kumoo loŋ ne, ŋa n ke kuwo loŋ. Wo buka work ntolu la karoo la. Ali be ali tuloo tu la le ŋa ali lecture NPP. Ntolu maŋ ke ali jawu ti, ntolu mu ali la political rivals le ti. Bari kuma te kuma duŋ ali maŋ meŋ laa ntolu la, just because n ka tooɲaa le fo ali ye. Kuma te keeriŋ nendiroo la karoo la ali maŋ meŋ fo n ye, just because n ka tooɲaa le fo ali ye. Ali ka i tiba meŋ na, ali ka a sika, ali ka a laa kunto. Ntolu le ŋa a penturu, ntolu le ŋa a muu, ŋa tuloo muu a la, ŋa a sika santo. Wo tuma mennu ka a fo ko a maŋ ke feŋ ti, daf dee daanu rab, Barrow du nit, Barrow wayoo le ka a boyi, ntolu le niŋ i ka ɲoo kajafi. I ko a maŋ karaŋ, jangul, jongul, ntolu le ŋa ɲuŋ Barrow la, ŋa a ke Barrow ti bii, niŋ i ye a je atolu ɲaabota a to. Fo doolu ka a muta baa ti, doolu ka a muta faa ti, doolu ka a muta mama ti, doolu ka a muta too siifaa bee ti. Bari NPP, ali be mennu fool la, ali ɲoŋ fool, ali be wolu doroŋ ne fool la. Maŋ a bee fo de. Because keebaalu m buka wolu fo. Meŋ siyaata nte m buka wolu fo. Bari mennu fuuta i fulisita, m be wolu le la. Atolu maŋ a loŋ muŋ type of politics le be ali bulu. Politics of divide and rule. Well, that doesn't work for people like me. No, wo buka taama ntolu bulu. Wo ka m balafaa le. Wo ɲanta meŋ yitandi la UDP diŋolu la, wo le mu ɲiŋ ti ko NPP is very desperate. Because atolu NPP nkoolu le loota jaŋ. Ali ko Bamba Mass mu ɲaamaatoo le ti. Ali ko Bamba Mass maŋ kendeyaa. Ali ko Bamba Mass mu suŋo le ti. Ali ko Bamba Mass mu cagoo le ti. Ali ko Bamba Mass ye bankoo la kodoo le suuɲaa. Jee silaŋ ali ka meŋ too jawoo bee, ali ye wo bee laa moo meŋ na, yet still ali be lafiriŋ wo maarii la puru wo ye naa ali la patiyo kono, fo ali ka a announce. Baba Maasi, wo sawunta le, wo ka naa le. Miŋ niŋ a mintoo le. Mennu ye a loŋ ko i ko n ka haw haw ko wuloo. Ŋa wolu waliŋ. I ye a loŋ ali faŋolu ka, maybe i ye a loŋ NPP moo doolu be ali kono, nte maŋ a miira wolu faŋolu ka malu faŋ. Because niŋ wolu ka malu, ntolu doolu maŋ ɲaŋ na jara la i ɲaa koto feŋ na. Niŋ a tara tooɲaa faasaa be keriŋ, NPP nkoolu, ntolu maŋ ɲaŋ na jara la wolu ɲaa koto feŋ na. Because wolu, as far as they are concerned, ntolu maŋ ɲaŋ na ke la feŋ ti. Ntolu moo fuuruŋolu le ti, mu moo barakantaŋolu le ti, mu hawhawulaalu le ti, n daa buka tooɲaa fo, cagolu le mu n ti, suŋolu le mu n ti, tapalewolu le mu n ti. Nte ŋa moo wo moo kumandi wala nte te wo invite la puru a ye naa join UDP. I faŋo le mu i ye fayi. Bari ali maŋ conscience. Doolu be ali kono, astafurlah. Doolu be ali kono, i maŋ conscience soto. Politics buka taa wo ɲaama. It's not everybody. Ali be meŋ drag noo la like log. Ka a kuruntu ko lookuntoo. No, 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 no. Ali te wo ke noo la doolu la. Ali ye intimidation siifaa bee le fo. Kuma te keriŋ ali maŋ meŋ laa ntolu la. Bari yet, ali be lafiriŋ puru niŋ ŋa naa. Niŋ n naata bii, ali be a fo la UDP nkoolu le, Bamba Mass mu n na Bamba Mass le ti, Kadimu Rasul, a dunta jaŋ na kirip karip, all those nonsense, nonsense talks. Ntolu maŋ saa, ntolu buka ke noo saa ti ka yelema yelema just like that. National People's Party, or National Puntum Pantaŋ, doolu ye curumpa ali kono le, wolu niŋ i la agenda le naata. Wolu la agenda, doolu be jee, i taata fo i dunta teema, i ye doolu push. Doolu parakasita, doolu kamfaata, doolu niyo kuyaata. Anduŋ meŋ bee be plan kaŋ, ntolu ŋa a bee loŋ ne. Meŋ bee be taama kaŋ, ŋa a bee loŋ ne. Ali la founding members o doolu ka kumakaŋolu mennu fo, n ka wolu fanaŋ moyi le. Doolu be dewundiŋ ko i ye patiyo hijack i bulu le. Bari i te haaɲi la i ye funti banta openly ka a fo. Bari meŋ be keriŋ, atolu NPP nkoolu dammaalu ye a loŋ ne. Ali ŋa taa fo ŋa futa ali la congress. Niŋ n futata ali la congress, fo ali ye ali la congress ke, ali ye ali la leadersolu tomboŋ. Meŋ bee be taama kaŋ duuma, n bota mennu kalama, ŋa wolu loŋ ne, n maŋ bo mennu kalama fanaŋ, n be wolu fanaŋ loŋ na le. Bari NPP, ali te moo neenee noo la, ali te moo feere noo la, atolu faŋo, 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 n ko nte ali la kuwo ka nte balafaa le. Moo wo moo be ali kono bii, niŋ a ye a tara a ye a faŋ claim ko ate mu NPP founder le ti. Moo wo moo, and when I said moo wo moo, ka bo President Barrow la ka jii duuma. Niŋ a ye a faŋ ke ko ate mu NPP founder le ti, a ka santo kumoo le fo. NPP founders, NPP mennu ye a tutu ka a jiiboŋ, they are all products of the United Democratic Party. Itolu le farasita, jamfaa moolu, i taata i ye i la patiyo jamfaa, wo tuma i ka meŋ fo wo le mu ɲiŋ ti ko, moolu mennu maŋ lafi puru ka duŋ UDP, wolu le naata naa kafu ka duŋ NPP. Anduŋ ntolu be UDP waatoo meŋ na niŋ Barrow, ntolu le mu Barrow la faasaalaalu ti. Ntolu le ŋa Barrow taa ŋa a tiba, ka a londi coalition ɲaato, ka a londi UDP la flag bearer, naata a samba coalition niŋ party koteŋolu, ŋa a faasaa fo a keta coalition flag bearer ti. Woto UDP le ye Barrow ke president ti, atolu ye a tara presidentyaa la, ali ko a kana bo, ali ye a tentendi. Anduŋ wo le mu side that NPP nkoolu mennu ye a loŋ ko atolu be NPP, kafuŋ kafuŋ party, ali ɲanta meŋ understand la politikoo kono, wo le mu ɲiŋ ti ko, for now, janniŋ ali be ɲaatonka koteŋ tomboŋ na, ɲaatonkoo meŋ be ali bulu is a member of the United Democratic Party. A karanta wo le to, a ye politikoo niŋ wo le to, a naata a fansuŋ patiyo loo meŋ too mu NPP ti. Woto NPP, atolu te feŋ fo noo la UDP ma, because niŋ ali ye kuruyaa wo kuruyaa fo UDP ma, wo kuruyaa fo a foɲooyaa ali ma, kaatu mennu ye NPP loo, i bee mu graduates of United Democratic Party le ti. Anduŋ ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Founding members of NPP, mennu siita buŋo kono ka NPP kacaa, ali ŋa n fansuŋ patiyo loo, Moo te i kono meŋ maŋ tara UDP. M maŋ a fo i ye mennu invite de, mennu ye a loŋ ko saayiŋ wolu ye i hijack le, i ye patiyo buusi i la. Bari mennu faŋolu siita buŋo kono, taabuloo to, i kacaata ko ali ŋa NPP loo Brufut Heights, i bee mu product of United Democratic Party le ti. NPP n ka te wo soosoo la. Fo niŋ i mu poroco poroco ti de. Bari niŋ i mu co-founding member of NPP le ti, patiyo deteta ɲaameŋ fo a too futata NPP, Barrow Youth for National Development, fo a futata NPP bii, i bee mu product of United Democratic Party le ti. And that is the fact. Woto atolu mennu ka UDP kajafi, atolu mu kutamaalu le ti.